politikkikkut naliliisartoq Steen Lund tamassa. Stine, Atassut ukiuni kingullerni kinguariartuinnavitut takuarput. Sooruna taamaattoqartoq? Tassa una imaat pingaarnertut patsisaasimagunarpoq, ukiuni qulikkuutaani marlunni kingullerni erseqqissumik politikkikkut nutartertarsimanngilaq aammalu siulittaasuusarsimasut annerusumik piginnaaneqarfigisimanngilaat kinguaariit tullinnguuttut tigusisussat taakkununnga imaat pilerinarsaassalluni. Tassa partiit tunngavimmigut uninngasoortarsimavoq nutartinngitsoorluni taamaalilluni ullutsinnut naleqqussarnermut taanna uninngasimavoq. Taannali inuusunnerusunit qinersisartunit aammalu politikkikkut akorusuttunit orniginartinneqarsimanngilaq. Tassa maannakkut Knud Kristiansen tunuarpoq. Taanna siulittaasutut qanoq ikkami? Tassa Knud Kristiansen siulittaasutut aamma imaat partiip katersornissaa aammalu erseqqissumik oqariartuuteqarnissaq partiit tunngavianik anguniagaanik taanna imaat erseqqissumik piginnaaneqarfigisimanngilaa taamaattumik isumaqatissarsiornissaq aammalu ilaasortarsiornissamut tunngatillugu taakkuninnga qinersisartuninngaanniit tatigineerukkiartorsimalluni. Atassutip taamatut inissisimanera nunatsinni politikkikkut qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa maannakkut oqallisigineqangaatsiartup namminiilivinnissamut tunngatillugu. Oqartariaqarpunga qinersisartut tamavissuarmik namminiilivinniarneq imaluunniit avissaarnissaq anguniagaqanngilaat. Atassutip pilersinneqaramik ateqaatigaat tassa Danmarkimi attaveqaannarnissaq. Taakkulu ullumikkut taamanna isumalunnut naalagaaffeqatigiit piujuarnissaanik arlaatigut katersuuffissaminnik pisariaqartitsinerat erseraluttuinnassaaq aamma Atassut ingammik aamma nungussagaluarpat taakkua katersuuffissaarutissappat. Massakkut Atassutikkunni ilaasortat ikiliartorput, imaluunniit qinersisartut ikiliartorput. Taava uumaannassaguna qanoq iliortariaqassava? Tassa partiit tunngavimmigut anguniakkani aammalu tunngavigisani taanna arlaatigut erseqqissartariaqarpaa aammalu oqariartuutigisariaqarpaa ullumi maani inissisimagut una siunnerfigivarput imaalilluta siunnerfipput ornissavarput. Taava siulittaasussaq qanoq ittuusariaqarpa? Tassa siulittaasup piginnaaneqarfigisussaassavaa politikkikkut annertuumik qaammaasaqarnissaq, aningaasarsiornikkut arlaatigut ilisimasaqarnissaq. Aammalu imaat partiip tunngavigisaanik paasinnilluarsimanissaa taakkulu oqariartuutigalugit taavalu oqallerissuunissaq tassa oqariartuutit taakkua paasinarsarlugit taava minnerunngitsumik aamma suleqateqarsinnaassuseqarneq isumaqatigisanik isumaqatiginngisanillu. Aammalu maannakkut ersersinneqartutut assoralisimaarnermi toqqissisimaffimmut arlaannut ingerlaarsinnaaneq piaana aamma piginnaaneqarfigisariaqarpoq. Maannakkummi piukkunnartoqarnerluni. Maannakkugallartoq takujuminaatippara kina taamatut tullinnguuteriaannaanersoq kisianni isumaqarpunga Steen Lynge tassunga imaat tullinnguuttussamut katersuuffiusinnaasumut suleqataanissamut piukkunnaateqarluartoq. Aammalu imaassinnaagami siulittaasutut siulittaasuuffik tiguniuk inuttut politikkikkullu suli ineriartoqqilluni partiit imaat siumut aallarteqqissinnaagaa. Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq.